ku ajök pan wäär kɔŋ Nhialic piŋ thïn. Mïthïn diäär cï mïn nhiɛɛr ë röt. Yen nyan Gogrial Akuɔl Akuït panda. Mïthïn diäär cï mïn nhiɛɛr ë röt. Nyan ku ajök pan wäär kɔŋ Nhialic piŋ thïn. Mïthïn diäär cï mïn nhiɛɛr ë röt. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, Anyuɔn Bailal, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, lɔr bɛ tïŋ. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, Anyuɔn Bailal, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, lɔr bɛ tïŋ. Nyan Gogrial. Meth nhiaar ɛn cï mɛndun nhiaar yï röt, acïn nhiaar ɛn cï mɛndun nhiaar yïn ke wɛi. Ku yïn ke nhiaar nyan ma cï mɛndiɛn nhiaar röt aguɛn. Nyan thiin baai panda yïn wiëc, yïn a wïc we yan wa muɔɔc, yam Paguɔɔr acie we ye wa muɔɔc, yam Kondït ye. Nyan thiin baai panda yïn wiëc, yïn a wïc we yan wa muɔɔc, yam Paguɔɔr acie we ye wa muɔɔc, yam Kondït. Garaŋ Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn neem. Wek cän Deŋ Anɛi man wanda. Akok Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn neem. Wek cän Deŋ Anɛi man wanda. Ku ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r Awut man wanda. Paliet people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛɛc nyan Gogrial. Ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r Awut man wanda. Paliet people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛɛc nyan Gogrial. Të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn, të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn. Majɔŋ Rial ë kë cï Deŋ bï yɔ̈ŋ, Muɔ̈r Adɔŋ ë kë cï Deŋ bï Lual. Majɔŋ Rial ë kë cï Deŋ bï ye, Muɔ̈r Adɔŋ ë kë cï Deŋ bï Lual. Nyan Gogrial Akuɔl Akuït panda, mïth nhiaar cï mën nhiaar ë röt. Nyan ku ajök pan wäär kɔŋ Nhialic piŋ thïn, mïth nhiaar cï mën nhiaar ë röt. Ye nyan Gogrial Akuɔl Akuït panda, mïth nhiaar cï mën nhiaar ë röt. Nyan ku ajök pan wäär kɔŋ Nhialic piŋ thïn, mïth nhiaar cï mën nhiaar ë röt. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, Anyuɔn Bailal, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, lɔr bɛ tïŋ. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, Anyuɔn Bailal, Anyuɔn Maŋɔŋ Wël, lɔr bɛ tïŋ. Nyan Gogrial. Meth nhiaar ɛn cï mɛndun nhiaar yï röt, acïn nhiaar ɛn cï mɛndun nhiaar yïn ke wɛi. Ku yïn ke nhiaar nyan ma cï mɛndiɛn nhiaar röt aguɛn. Nyan thiin baai panda yïn wiëc, yïn a wïc we yan wa muɔɔc, yam Paguɔɔr acie we ye wa muɔɔc, yam Kondït ye. Nyan thiin baai panda yïn wiëc, yïn a wïc we yan wa muɔɔc, yam Paguɔɔr acie we ye wa muɔɔc, yam Kondït. Garaŋ Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn neem. Wek cän Deŋ Anɛi man wanda. Akok Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn neem. Wek cän Deŋ Anɛi man wanda. Ku ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r Awut man wanda. Paliet people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛɛc nyan Gogrial. Ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r Awut man wanda. Paliet people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛɛc nyan Gogrial. Të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn, të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn. Majɔŋ Rial ë kë cï Deŋ bï yɔ̈ŋ, Muɔ̈r Adɔŋ ë kë cï Deŋ bï Lual. Majɔŋ Rial ë kë cï Deŋ bï ye, Muɔ̈r Adɔŋ ë kë cï Deŋ bï Lual. Wek aca muɔ̈th, wek baai ëbën. I think kɔc tɔ̈ tën ëbën aa jam thok Muɔnyjäŋ, so thok Muɔnyjäŋ cien bï wok ke ja bï po something. Although ba ya manage English thing kor. Abuna Charles, we are lucky yïn tɔ̈ tën ba wo bä rɔ̈k, ba wo bɛn ye wɛ̈t Nhialic. Abuna Charles Bak. Thank you, Ateguel, yïn ca leec. Kuat kɔc lui wɛ̈t Nhialic ëbën, wok tɔ̈ tën kuat raan cï muɔc nɔm ëbën ë ya Mubashir. Ke yen ënë wɛ̈t min raan töŋ kɔc lui tafsir wɛ̈t Nhialic yic. Kuan kï nyin abuna ka gua dot, yen kë path, ye kë cï nyïïr Gogrial cï kek ke puɔ̈th tɔŋ lɔn adä wok. Anhiarku buk kɔc bɛn mat nhïïm, ku ben ke kɔc dït ben ke cɔɔl kamken, ku bïk bɛn nɔn ke nyin bɛn ɛn gäät ë töŋ ke path apɛi, ke yïn nyankäi, ku yïn wä, ku yïn wä määth, ku yïn riëny thii, ku nyan abun cï bɛ̈n tën min athɛɛi. Ë ya nhiaar buk röt jɔt rin nyïïr Gogrial, Ku rin Nhialicdan dït en Mathii, diëër ɣok yande nïn ke yic ëbën agut cï akölë. Buk Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në këpuɔth cï nyïïr Gogrial cïk looi. Të yïn raan wën lëu ba kɔ̈ɔ̈c, ke lëu ba kɔ̈ɔ̈c, na cï lëu ba kɔ̈ɔ̈c, ke yïn lëu ba rëër piny, ku thiëc Nhialic piändu ëbën ya rin nyïïr Gogrial. Aleluya. Thiëc Nhialic pïïr. Lɔ̈kdu ku lɛ̈ŋku. Wäda rin Wun ku Wënde ku Wëi Santo, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Bɛ̈nydït. Malëŋ pïïr ë nïn thiikä, yen puɔc yök ke yai gɔl cök, yan dhiëndu Bɛ̈nydït. Ku yen cï kuat raan ëbën puɔ̈u miɛt yen nïn ke yiic ëbën, ku ka cï cath yuɔmkua ëbën, acä ke dɔɔc thook ëbën, wän cï wok ke la thïn yiic kedhie. Agut cï mën athɛɛr cï wok ke bɛ̈n bɛ̈n ëtɛ̈n ë kal kënë yic Nhialic. Yïn ë tök Bɛ̈nydït, yïn ke kuat raan ëbën, yïn ke ye gɔ̈t puɔ̈u, ku lɛ̈k yen kë bï looi. Ku na cä lɛ̈k yen, ke ye nhiaar ë Yakob bɛ̈n mat ke miëth kënë kɔ̈k cï mën cï nyin töŋ Gogrial ë puɔ̈u tɔŋ lɔn adë ke nɔŋ kënë wiëc ku bä looi rin nyïïr Gogrial. Ku mɛt ku lëk keek, go ke gam, ku matkë kecin, ku luelkë, wä bï kuat raan ëbën abuk cɔɔl, ku bɛ̈n tïŋ tëdan diëër rök thïn, ë mën athɛɛr ye kal kënë yic Bɛ̈nydït. Kek kä kek athiëc wok yïn riɛnken Bɛ̈nydït rin kalden cï ŋaany thok, ku bï kek wok mat bï rou, ye mën athɛɛr agut cï bäk pinydë. Ku buk yï lim Bɛ̈nydït rin yïn Nhialic ye lim, ku yïn Nhialic ye thiëëc. Rin cïn ke jam të ye wek rou, ku yakë diäk ku thiëckë ɛn, kɛn ku bɛ̈n bï tɔ̈u në wecin yiic. Ŋɔ̈thku ë kaam thiin kën Bɛ̈nydït lɔn adë yïn abï tɔ̈u ku wecin yiic, ku yïn abï kuat ke kuan wïc ku keek piɛth kɔc yiic ëbën, ke ku keek dääk cuk ke ŋic, adhiac ke ŋic keek Bɛ̈nydït lɔn adë ka bï ke yen wok. Kuat raan tɔ̈ puɔ̈u dhilic Bɛ̈nydït ke ku bɛ̈n. Alɛ̈ŋ wok yïn ya Bɛ̈nydït, ku yïn riɛnde athiëëi, ku tɛ̈ɛ̈k kueer path, agut të bï en ɣet ëtɛ̈n Bɛ̈nydït, ku bï yan kën bï bɛ̈n cam kën wok ëtök Bɛ̈nydït. Kuat raan nɔŋ ke ken cie gɛ̈l wei Bɛ̈nydït tääu kën yen, ku cɔl adhiac ke tɔ̈ puɔ̈u kën wok Bɛ̈nydït, ku ŋuɔt bï yök köl ciëën Bɛ̈nydït. Malëŋ pïïr ɛn cï path në nyin, rin ë ɛn ke mɛnh Adam ku Eba man cï dhiëët riɛm rac rac Bɛ̈nydït. Ku yïn aliɛm piändiɛ̈ ëbën, anëŋ nyin ë wundu aya, wun ë wundu cï yïn nyiɛc thiëëc ë lɔ̈ŋdan yic mën athɛɛr Bɛ̈nydït. Kë löm lɔ̈ŋden ë thiëëc yïn ke kal kënë yic Bɛ̈nydït, agoku yan kënë cam në dɔ̈ɔ̈r, ku miɛt ë puɔ̈u, ku aguiɛɛr ë nyïïr Gogrial cï kek ë guiir. Käkkä Bɛ̈nydït aa lik, ku acä ke tɔ̈u në yecin, ku thiëëc keek në yïn riɛn kun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin Wun ku Wënde ku Wëi Santo. Thank you. Nyuɔ̈ckë wek acä leec, yïn cä leec, yïn atï wël. Yïn cuk leec apɛi, Charles Bak, wɛ̈t Nhialic cï bɛ̈n lui share ke wok. Yɛn abï röt lɛ̈k wek, na lëŋ kɔc kuc yɛn, ɛn cɔl Acol, Col Maduriŋ, ɛn nyan Apuŋ Gïïr Thiik, ë Gogrial. Acï lueel, na cï raan rɔt lu introduce, ke lazim bï paande lueel, yen acï thiak abiɛi. Ke lëŋ kɔc paandït tɛ̈tɛ̈n man käu. Before ban ke la a little bit of introduction, Adut Akuei ku tɛ̈tɛ̈n, ka ba lu introduce, bï rɔt jɔt bäk tïŋ. Adut Akuei yen nɔŋ idea of this night. Ke yen en one major reason juɛɛr ke wek mën ka $25, because ë raan tök ënë tak yen adun cie tak. Ku kïn aŋiɛc ke whole baai tɛ̈n ku, you know, bï thiëëdhic ku bï camera yï DJ bï ke luɔi hire bï na ya wëu. Ke wët cïn atak yen ëtök ën Adut go lek aŋuɛ̈n ba kɔc luɔi charge fee thiin wën, bï yen ke wëu abɛ̈k ke bɛ̈n dhuk cien ku wëu kɔ̈k abï ja bɛ̈n bei jiɛɛmde yic. Ënë reason cï we luɔi charge $25 man käu. Na ye kënë cï lac lɛ̈k wok bï dhil buk ŋic, atïŋ tɛk ŋot cuk lɔ organize jiëp kuɔ yic ëbën. Lakin wɛ̈t jɔku piŋ kë cït the last, këdäŋ 4 days, I think day 20, day 23. Jɔk rɔt piŋ day 23 already cï guɔ Christmas, kɔc acï amoc school yïn akï rɔt lëu, ku bï wocin bɛ juaar, can yït cï wok guɔ cuɔ̈ŋ. Atïŋ go ku lɛ̈k muhim wa bï jal atueŋ kia, ku flyer cï luɔi print out already ke $25 per person. Go ku lɛ̈k muhim abï jal atueŋ kia, lakin next year, which is 2019, na tɔ̈ Nhialic thïn, ka buk guiir, wa bï röt guiir badri, ku buk guiir something better like this. But it's such a great idea, and I would like bï kɔc ke cin pam tïn Adut Akuei one more time. Okay. Background thïn koor, Gogrial thɛɛr wään të cï tën ŋicku yen ë wundït tëde läŋic. Wuɔt kedhie cïmën këdäŋ, Gogrial läŋic Kuany Ayɔk, Apuŋ Giir Thïk, Awën Karo, Awan Mɔ̈u, ku jɔl Awan Cän Nyal. Aguɔk na Aguɔk Mun Akën thɛɛr ɣɔn, ku jɔl a Tuic Mayardit. Ke ciɛl wään, and I don't have any details with the history itself, but acï bän tɛk yic baai, baai acï bän tɛk yic wään, the reason tɛk baai, ku bï këdäŋ, main reason ë ku bï, yeah, këdäŋ distribution of resources, ku jɔl a baai, të dït en apɛi dït käŋ acie kɔc lëu käŋ aa kɔc dak, en ë reason ë tɛk baai, bï Tuic bï tɛk bei ku dɔ̈ŋ wët kä ka dhïc ke kɔc röt. Ke yen Gogrial acï bɛn mën tëk bei, puɔc tëk bei yen nïn ke fi Warrap, ke tɔ̈ ë part of Warrap, ke ja bɛn tëk bei röt, ke cï jal a Gogrial State. Ku na ŋiɛc ke Gogrial State en ë home, en ë birth home Kiir Mayardit. Kiir Mayardit ë raan Awën. Ke yen, acïn jam dït buk looi aköl, mën akäu, wok abï lɛŋ activities buk ke looi, I think fanan karou, if të kïc kek lui këdäŋ abï dhiɛŋ tɔ̈ aköl, mën akäu wok alɛŋ AMAC, wok alɛŋ sentiment. Hopefully they are on the way. Ku jɔl a activities kɔ̈k buk ke looi, wok abï lɛŋ dany, wok abï lɛŋ lɔr agar, ku jɔl a wan, ku aca ke gat piny somewhere when I come on, I'm sorry. Mabok, definitely Mabok tëthin. Ke yen, a night for fun. The reason tɛk Adut en, acï lueel, end of the year 2018, Christmas acï bɛ̈n, cï ja thany to Christmas ku jɔl a New Year. So it's good buk bɛ̈n together, wo nyïïr Gogrial, although wok aa ka cï wɛɛr, wok aa cï ke thiak, ku juëc wa cï thiak thäi kɔ̈k, wuɔt kɔ̈k yic ëbën, raan wën cal amashul ke käk paande. Tïŋ. Lakin apiɛth bï bɛn nɛŋ kë wën wok wën nïm mat thïn, cïmën aköl cït aköl, ku buk nɛŋ kë kuan ë wok ke looi together. So it's mainly to celebrate Christmas and New Year 2018, ba lɛc bï dhuɔ̈k Nhialic, ku buk 2019 buk gɔl in a, këdäŋ, in a good way. So it's a blessing that we are all here tonight. It's a blessing that families ku apuɔl gup ëbën, kɔc apuɔl gup Sudan, ku mïth ku apuɔl gup, ku wok aa la tueŋ. Ë tïŋ pial gup ke yen ye ku ŋɔ̈t 2019, na tɔ̈ Nhialic thïn, wok abï la thïn pial gup, ku wok abï ka pɛth kɔ̈k abuk ke looi. Yeah, nana jam, I think kɔc karou, kɔc kadiäk kek abuk ke cɔl buk jam ënë käu ke yen, mama da buk cɔl, mama Col Awak, ë tiŋdan dït Gogrial. Na lëŋ kë bï bɛ̈n lueel bën ke nyïïr Gogrial lu encourage. Ka ba cɔɔl ku bï bɛ̈n. Agarial adot, Agarial adot, Agarial akuɔl. Agɔŋdan cä ke, cä wun wadït, cä wun agɔŋ agany. Agɔŋdan ë wuny, cä wun wadït, cä wun agɔŋ agany. Ɛn mɛc Garial akuɔl akuïth. Wa wa puɔl cï piŋ wun ë kuany ayɔk guaŋ wa puŋ ë bɛt. Awän ni mɔn ni riŋ, awän ni nyal ɣer jök, apuŋ ë kiir maŋaar wun ni kueen aguɔ. Awän ni mɔn ni riŋ, awän ni nyal ɣer jök, apuŋ ë kiir maŋaar wun ni kueen aguɔ. Thank you, Adut Akec. Gogrial wayee! Gogrial wayee! Akuɔl akuïth wayee! Wek aca muɔ̈th ëbën wek kɔc cï bɛ̈n Garial Akuɔl yic. Na nyïïr Gogrial tɛ̈k thïn, ka cïn nyan töŋ awën cɔk rɔt jɔt bï thok bɛ cuak ya, ba ŋic lɔn tɛ̈k Garial. Tïŋ Garial kën. Okay. Kënë looi yen, kënë looi yen, kënë looi yen, ku buk bɛ rɔm Garial dan. Kënë looi yen, ku buk bɛ rɔm Garial dan. Looi yen, Loi yen, kënë loi yen, kënë loi yen. Loi yen, kënë loi yen, kënë loi yen, ku buk arɔm. Kënë loi yen, ku buk arɔm. Kuɔl Akuïth en cie cin taar, ku wut kuɔt bï bɛ̈n pande Garial acɔl Kuɔl, ku wun raan ka cɔl Kuɔl, wun dït raan ka cɔl Kuɔl. Ku Garial aye pan Akuɔl, ca ciek alony, ca Kuɔl acïn laar yiŋ nɔm jak tïŋ da. Loi yen, loi yen, kënë loi yen, loi yen, kënë loi yen, kënë loi yen, kënë loi yen, ku buk arɔm. Kënë loi yen, ku buk arɔm. Kuɔl Akuïth en cie cin taar, bï wut kuɔt bï bɛ̈n pande Garial acɔl Kuɔl, ku wun raan ka cɔl Kuɔl. Ku dït raan ka cɔl Kuɔl, ku Garial aye pan Akuɔl, ca ciek alony, ca Kuɔl acïn laar yiŋ nɔm jak tïŋ da, yeŋö loi rot? Abä nyuc ba kë thïn nyɔt jal luel tën mïth yic Garial. Thank you. Wek aya muɔ̈th apɛi wek nyïïth yic Garial, ku röör thii Garial cï bɛ̈n. Cɔkë bɛ̈n aa kɔc pandɛ̈t, ka kɔc Garial ë ciën aköl wɛ̈ɛ̈r kënë. Ku nyïïr akäi ku diäär, ku wɛ̈t ë DJ, wɛ̈t ë lɔ̈ɔ̈r ë ya wɛ̈t ë Garial. Wek aya muɔ̈th apɛi. Wek nyïïr Garial. Awïc bï nhom yic lääu, bï ja ciët nhom adut akuɛi. Aca nhiam tök. Awïc bï nhïïm kɔ̈k röt mat thïn, bï juëc. Yïn adut akuɛi kë ca tak ke kë path apɛi, ke këdäŋ en cïn e tak ye leet. Ku dɛn an nyan Garial, ku ɛn e tiŋ Garial. An dhiëth Garial, ku thiak athïn wä lueel, buŋ Macam. Ke yen aca lac lueel bä dhëri wäär ŋuɔ̈t yïn ë cuk kony. Ku buk looi ke këdït tet. Ago Garial dɛ̈t të walaya dɛ̈t yic go bɛ̈n aya. Lakin acï rac ya, cïn wo bɛ ɣer wɛ̈ɛ̈rdan töŋ, yïn adut akuɛi. Yïn ca leec pɛi manhdië. Ba, mi ya tak arak thiäär. Nhialic abï cuɔt. Wek Garial cï bɛ̈n aköl. Ë luel Garial acï bɛ dhiëëth, wäär aköl wäär dhiëëth Jethu. Ke yen ëmën ë ja dhiëëth aköl. Jethu ja lɔ̈k dɔ̈ɔ̈r dhöl. Na ye nhiäk ruɔ̈n ka bï dhiëëth ke Jethu. Yen ɛn bï kɔc tën wek baai. Ee këpath en acï mïth tak. Ku abuk ja bɛ luɔi support, ruɔ̈n dɛ̈t bï ja bɛ̈n. Na ye ruɔ̈n ke cï röt wek lëu, rëër ruɔ̈n ë jäl. Wek paan ë mïth, wek aca lec apɛi, Nhialic bï kɔc ke wek. Shukran, Mama Chola Wak. Yɛn acï lɔ maar to acknowledge wuɔ̈t ke cï bɛ̈n, ke cï guëër wɔ kɔ̈th tonight. Gogrial alui bordering, alui border be Twic Mayardit. Twic Mayardit ke Gogrial are very close, so nyïïr, të tïŋ wek lɔ̈ɔ̈r ke diɛɛr mën akau lɔ. Lɔ̈ɔ̈r cï nɔm liaap lë ke nyïïr Gogrial ku ja nyïïr Twic Mayardit, so shukran awïc ba yiëk. Nyïïr Twic Mayardit kek cï wo lui support ë nïn ka yic ka diäk cï la. So wïc ba we cin pam tën nyïïr Twic Mayardit. Piŋ, Gogrial lui border be Tony, alëŋ Tony, ku alëŋ Awul, ku alëŋ, I can't remember. But yeah. So wut kɔ̈k ëbɛ̈n ai bɛ̈n mën akau ku jɔl a biɛi, atɔ̈ tën, I always support as well. So ba we cin pam le wut kɔ̈k ëbɛ̈n. An abï uncle Akidit aba cɔɔl, ku bï wo bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t tök. Gogrial oyee! Gogrial oyee! Nyïïr Gogrial oyee! Diäär Gogrial oyee! Röördït Gogrial oyee! Riëny thii Gogrial oyee! Mïth thii thuët Gogrial oyee! Nyan kë thiaak Gogrial oyee! Nyan ka paande Gogrial oyee! Okay, I want to talk in our dialogue. Those who are not going to get me, sorry about that. Ku ba wɛ̈tdï jɔɔk, an acɔl Akiɛɛr, Akër Rɛɛc, an amin Gogrial. An araan Gogrial, pan cɔl Aguɔk. Ku wɛn, mïth ca dhiëëth aa mïth Gogrial. Akut kɔ̈k ba dhiëëth aa mïth Gogrial, kɔ̈k aa ŋoot yiëc. Ke wiëc ba lueel again. Two cameramen, I greeting you all. DJ, I greet you and thank you. Wek Adut Akuei, ku nyïïr cie gam thok, bï ke kën looi, wek aya leec apɛi. Li awal mara, ke ɣa rɛ̈ɛ̈r baai tën, bï kɔc kë cɔl Gogrial, bï nhom mat aköl ë yaai, la ka la ke pɛɛth loikë. Yen ë cä ŋic jɔɔk tɔ thiin thɛɛr jɔ yen awääc thïn, tɔ ke wek kɔc kɔ̈k mat thïn. Wä tɛk yen, ku we cï kɔc dït kɔ̈k mat thïn, ku luel kënë ke wïc ku buk looi. Wët ë cï guiir, bï guiir, abï piath, bï dhëŋ, abï kën wan thok, ku ŋot kɔc aa ye bɛ̈n. Asa ke gël kɔc wei, acä ŋic. Ee tär bën thɔu thok. Ke ye lueel ë tɔ 25 piny. Raan ë yup ëtui, ku le cï kɔc lak, le akɔc akë lɛ̈u ke kɔc bɛ̈n, awëëde kɔc bɛ̈n ɣöt wëu, ke ya rɔt bɛ wel nhom ku dhuk paande. Kënë gï riic, ee mit pɛ̈i wäär yela. Ku ë bɛ̈n bɛ piäl ë pɛ̈ikä. Këriëëc bën wïc bï aa looi, can bï kɔc bɛ̈n ke mit puɔ̈th, bï kɔc thuëëc, ku jäl kɔc, cïn kë jɔ yɔ̈ɔ̈k mïth thiin. So kënë cï awäcdun, awuɔ̈c kɔc dït, rin kɔc dït aake wɔ directed, ku luelkë lä, na ye kë looi, cɔk a wek wo thiëëc, kënë wïc ku buk looi, ku wɛ̈t ë ɣöl ke rilic, ku cɔk a wok röör, wo kɔc dït, ku jäl a shabab kuan thiin rɛ̈ɛ̈r Gogrial, ku juaarku wo cin ke ɣöl alökku, ku lɔ̈k ke soda, ku pïu lɔ̈k ke ɣɔɔc, ku dok arɛ̈ɛ̈r path. Lakin, sorry about that, akë cï bak, malec, na köl ciëën, ku lek ke bɛ̈n ke guiir, ke wo lek kɔc dït. Mɛn thiin, abï la tueŋ, ku ɛn mit puɔ̈u pɛɛr rin diäärkun kï ke ye bɛ̈n, märkun. Ku aŋuɔt ke bɔ̈ agut mën, ya kuɔl alik kïk aɣeet mɛn thiin, kek aa luɔnyde, akutdun ë ŋuɔt ciec, ku kek abä tɔ mec apɛi cie gɛ̈k kek. Fa ɛn, an cï puɔ̈u miɛt, ku awiëc bäk aa look ke ya can bï mïth thii cï dhiëëthkä, bïk bɛn ŋic ë ŋö looi rin, lɔ̈ɔ̈r kïn ca tïŋ cï bɛ̈ɛ̈i, ya them wën bä guti. Na bäk diëër lä, ka bï piath. Ku na nyääŋ piny kääc, ka le cäk diëër ka wei. Të le wek diëër lä, ke man cï raan dhiëëth këde, de man këde dɔm thok ciëën ke lä, abï gɔ̈i, ka bï ala thiëc mama ŋö kun looi. Ku yen thɛmkë, na cɔk amëli ruur, ku ɛn atök ëlä, aba them ba käc la cök ka dhal tënë. Ku këde ba lëu, ba lëu, ku tɔ ba puɔl, ba puɔl. Lakin nyïïr diëër, nyïïr abɛk akë tïŋ de lɔn cï ke lɛ̈k ke, ke lɛ̈k ke kuec. Nyïïr ma jɔk cï bɛ̈n. Adiɔ̈ɔ̈r kan ca tïŋ na nyaŋ go. Kɔn akiɛɛr go. Akek nyïïr diëër tɛ̈n ku jɔl a nyan apɛt. Apath. Aya, cie ɛn, a nyïïr ka ke looi, cie kën röör, ë raan nyanda la lɛ̈k. Fa ɛn, awiëc ba we leec apɛi, ku acïn kë dït lueel kën bï ɣɔc wën ë lɔ̈ɔ̈r. Ku guiëër bï e guiir. Garial en cak bɛ̈ɛ̈r nhial, ke we ye mïth, apath bï a kɔc dït ke bïïr nhial. Lakin ŋɔɔr buk bɛ̈ɛ̈r nhial, lakin pɛɛth ŋɔɔr buk looi tɛ̈n, ke we Gogrial. Wut ë wën cie cï lueel acä bɛ ber yic, akek adä thïn ata wuɔt thɛɛr ke dim, tuic. Ë wun wuɔt Gogrial yic. Ku akë kaŋ puɔ̈k ke wok ëbën bën. Wok akë puɔ̈k ke yen, kën na looi ka ken wok ala thïn. Na looi këda ka dhil bɛ̈n thïn. Rin wok acï puɔ̈k ë daar yen, ku wok akë puɔ̈k ë ciɛɛŋ. Yï Mabok ë ca wec tɛ̈n, mën na le raan gɛɛr riɛl kuc Mabok, ke tɛ̈n bï yen thïn ë kuec. Rin awec ë wo lɔ̈ɔ̈m tɛ̈n, goku lɔ thïn. Le diëër dan dɛ loiku, ka cïn diëër dɛ kuc tuic ku ŋicku, ku cïn diëër dɛ ŋic tuic ku kucku, aliu. Yï la bïk jal agɔl akuen kɔ̈k ke kɛɛc nhial ke ke ku tïŋ malec. Lakin na ye diëër töŋ ŋïn ka, ka ŋicku ëbën. Fa ɛn, kuat lɔ̈ɔ̈r bï looi tɛ̈n lä, aŋicku ëbën. Cï raan riɔ̈c, looi ye Mabok wecku. La bɛ lä ka kɛ̈c ya gaar, ke wecku. Ee na la kɔc kɛɛc nhial acuk bï lëu. Ke week, a wek aleec apɛi, wek mïth thii, ka cï we röt päl piny bärdu, të rëër wek thïn, wek aa leec apɛi. Mïth cïn kë ŋic ke loiku yic, abï daai ke nyin. Cï col muɔŋ lueel wala, ŋaap abï kɔm yen, ka bï daai nyin. Ku jɔl a kɔm nin, ka bï piŋ yic, të le kac yic lë. Fa wek mïth thii kuc lɔ̈ɔ̈r ka, daai ke we nyin, ku na la kac, ke piɛth ke we yïn. Adiɛ kan. Shukran. Raan ba cɔl next, ku wëndu cɔl acie kë ye tiŋdan dït apuk ë cɔl Nyanun Kuɔt. Nyanun, wën tiŋ nyɔl bɛ̈n lueel. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yic ɛn ee tïŋ dït apuk, but ɛn cï kääc tën wɛ̈t ɛn tïŋ apuk. Ɛn akääc tën ka ya King Gogrial. King aliu ke an ee King. Acan, të cï ŋɛk ke nya ye lueel, la bɛ̈ny ayï la lac, ke lɔ nyuc thuny de yic. Ke kë ban jam ni jɔɔk ku ye raan kuc ɛn, ɛn ë cɔl Asunta Nyanun Kuɔt. Ɛn ee nyan Gogrial, muc bï a lek ke Tuic, acïn Gogrial madun Tuic. Na yuöp atuel të yup yïn en Gogrial, ku kɔl këlä ke Tuic en kɔc yup nɔm. Adut Akuëi. Akuëi cï ba lɛ̈k yïn, ata ba lueel shukran wala lueel yïn ca leec ka kë lëu. Can acï lëu ba deet miɛt can piɔ̈u miɛt man kääc ɛn tën. Pan cɔl Gogrial, ee pan kɔc nɔ̈k tuil cï min ë tap. Të cït tën ŋicku yen wään ee wo mïth. Gogrial ee cït wäl thuɔɔu. Yïn yï nɔm tak, eeŋö lëu ba mat Gogrial, ku ba ya raan Gogrial? I'm lucky ba ya nyan Gogrial, ku ya tiŋ Gogrial. Wek nyïïr Gogrial, cie kënë tak, Nhialic yiëth en wathook, abï këdït wär kën, aba bɛn tak Gogrial. Acan meth, en aye wën baai. Ɛn jam tën ɛn ee nɛɛp Acuil Tɔŋ, ku Acuil Tɔŋ en ee bɛ̈ny Gogrial, ku laar ye cök. Ku na liu Acuil, en kën wun an ë lueel ɛn ee king. Cɛn Acuil, en ee king ku yɛn ë queen, ku na liu ke ɛn cï lɔ king. Acan cïn kë wär pan yï raan. Ku ba cie piŋ path wään ë le ke Gogrial, Gogrial acie tim ke kääc thïn. Aa kɔc ke cï dhiëëth thïn, ka ke cɔl Gogrial ë piŋ. Pan ka wac atën aca yök. Lon gïk yic ayï lɔ raan bä ka cath acïn paandu be kutic. Ee raan dhiëët paanden en aŋic wathaka rukun tɔ̈ yen thïn. Acie kɔc ke bä ka cath ke bï Gogrial bɛ luɛɛl. A wo kɔc wo dhiëët Gogrial. A wo bï Gogrial cɔl apiŋ cï wään cie piŋ piny nɔm ëbën. Ke wek nyïïrkë, meth aya lumar lueel, le mɛnhdu yï waar ɣɔɔc. Wok ayï col lac ɣääc, cuɔl acï döŋ kek week. Aca wiëc buk cuɔl bɛ ɣääc ke we tɔ̈ thïn, acie wo bï Gogrial bɛ luɛɛl a wek tëtën. Ye mafrut ba nhiam Gogrial cï wään nhiam wok yen. Meth en ë nhiam paanden, ku yïn cie ŋic, yïn ë ŋic kitku, kitku ë paandun. Min kääc ɛn tëkë, kitkië kï kek alɔn ciɛŋ ë kɔ̈u, kek aa kitkië. Na lui raan ɛn WhatsApp bum, ka lui cieŋ ala ŋïndï, ka lui describe. Ë nhiëm yïndï, ka lui describe, yïn rɔt lui describe paandu. Ku paandun, background-du. Ka wac aŋöt lueel 100 years wään bï wärken dït tɛ̈n. Ku na wek, asɛt wek acie kɔc ɣer, ku wek acie kɔc col. Where are you belong to? Yïn cie Muɔnyjäŋ, ku yïn cie Kawaja. Jɔ aŋö? Të kuc yïn thoŋdu Kawaja, ayök ke ke jam thoŋden, eeŋö wek guɛl thoŋ English, ku acie thoŋdun? Ee mafrut ba rɔt a thiëëc, Kawaja ë guɛl, ɛn guɛl thoŋde. Why cïn guɛl thoŋdiɛ̈? Ku ye rɔt cɔl Kawaja. Ku na ca wël juak, ke këdiɛ̈n nhiaar, ku bï raan thoŋde a ŋic. Asɛt të lɛt raan yïn thoŋdu, ka cï ŋic. Raan cï lɛ̈k kërac wala cï lɛ̈k këpiɛth. Na lɛ̈k yïn këpiɛth, ka tïŋ cït cï lat. Ee very shameful ba thoŋdu ba kuc. Ɛn ë proud, ɛn ë jam thoŋ Muɔnyjäŋ ɛn kääc tën, ɛn ë jam thoŋ Arab, ɛn ë jam thoŋ English, ɛn ë jam Kiswahili. It doesn't mean ɛn cie Muɔnyjäŋ. Të na jam thoŋdiɛ̈, ke ya kï piöc. Yɛn acï piöc more than you, yïn raan jɔ bɔ̈c ke thoŋ kuc yïn wun ke ŋuan. Ku yɛn aŋic thoŋ wäk kama, ku thoŋ dɛ̈t ca juak yekɔ̈u. Anhiaar ba thok piɔ̈ɔ̈c bï raan thoŋde a piŋ. Cï min riɛnkun akuc ke background wun wudït ë cɔl ŋa, wun wulën alë bï thut. Ë nickname ënë ye luɔi use. You don't know your cousin. Because real name acï lueel, na la rɔ̈m ke moc, ka lɛ̈k nickname, ku moc abï lɛ̈k nickname. Where you came from? What your cousin? What your background? What your grandfather and your grandma? You don't know your cousin. Apiɛth bï raan cousin de ba ya ŋic, eŋa cousin du? What your background? Tënë muɔɔr ku wuur ba kek a ŋic ëbën. Na thiëc raan yïn cɔl ŋa, yï lueel ë yɛn ë ŋɛk ŋɛk. Ku na lueel ɛn ë ŋɛk ŋɛk, you cannot be ashamed. It's better to know yourself. From now forward, cï wek lɔ̈ɔ̈r cït kën jɔɔk, ke nyïïr Muɔnyjäŋ wala ke nyïïr Gogrial. I want you guys to promise me to learn our language, our culture. If you don't know your background, you don't know yourself. If you don't know your culture, you don't know yourself. It's better to learn two cultures. Without your background, you don't know yourself. Kekë, awïc ku ba röt ŋic, ba lɔ̈ɔ̈r Muɔnyjäŋ adiɛɛr. Yɛn ɛn ë fanan, na wïc ku wak Muɔnyjäŋ aba ya kɛt wek, ku ɛn ë diɛɛr lɔ̈ɔ̈r moc, ɛn ë diɛɛr lɔ̈ɔ̈r nya. And I will teach you. And thank you so much. Shukran, Auntie Nyanut. Wëlkun cä ke lueel. Nyïïr Gogrial, kek tɔ̈ hall yic tɛ̈n man akau na awïc ba röt jɔt. Bï we tïŋ raan bï nyïïr Gogrial jat kërot. Okay, okay, nyïïr Gogrial, nyïïr ka bï jɔt. Yan cɛ dut, jarot. Diaar kën a nyïïr. So, we give a round of applause to nyïïr Gogrial. Ɛn acï bɛ̈n, ɛn cï microphone lööm, ku ɛn akï cɔɔl. Alëŋ kë dor lueel ke Kuren Jabo. So, ɛn kë dɔm ɛn microphone a nyïïr Gogrial, kek a wïc bïk röt jɔt ëbën ku bïk ke cin pam. Alëŋ waak thii wïc ba ke kɛt wek, wek nyïïr Gogrial, acie waak kë, but aca luɔi dedicate tën week, ku ba ke ke tën week. Jat ku röt abën bën ku pam go cin. Awïc bï kuar raan, awïc bï kuar raan abën bï a lueel, të cän a lueel alä, ke lueel raan pan Akuɔl. Ku jal kan ye kaŋ kɔc ba jal lui. Ba jal tek. Pam go cin. Alä. Nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial ka cie baai tɔ̈ kek lɔɔr, nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial acie baai tɔ̈ kek them, nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial ka cie baai tɔ̈ kek lɔɔr, nyïïrkiɛ̈n ë cɔk kun ke ril wɛ̈tde, pan Akuɔl acɔk cie ke ril wɛ̈tde, cɔk kun ke ril wɛ̈tde. Cɔk cie ke ril wɛ̈tde, nyïïr ë baai ë bun. Nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial acie baai tɔ̈ kek lɔɔr, nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial acie baai tɔ̈ kek lɔɔr. Nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial acie baai tɔ̈ kek lɔɔr, nyïïrkiɛ̈n ë Gogrial acie baai tɔ̈ kek lɔɔr. Cɔk kun ke ril wɛ̈tde, cɔk cie ke ril wɛ̈tde, cɔk kun ke ril wɛ̈tde. Nyïïr baai ë bun. Nyïïr baai ë wan can nyal. Nyïïr baai ë wan muɔn riŋ. Nyïïr baai ë wan muɔn riŋ. Nyïïr baai kuany ayɔɔk. Panda ka dït apɛi Gogrial, ka dït apɛi. Panda ka dït apɛi Gogrial, ka dït apɛi. Raan dɛ̈t ba yiën shukran tonight de Malana Adut, Adut Akec. Nïn kä karou, ɣok aa we lui practice, ɣok bän piööc diɛt cän ɣok ka, tɔŋ aa ɣok kɔc kac wën, you know, ɣok aa kuc diɛt. Diɛt juëc aa, you know, dany wala yen, diɛt rɔ ayok ke ja bac, lakin acu ɣok cï them kɔ̈u ma ku bï ɣok piööc. Kën a lok bam dany lok ku yeku ke ŋuan ke tɛk tɛk kɔ̈k aa kuc kek. Ë tïŋ, lakin abuc buk yiëk shukran ën man adut, ba ɣok cin pam nïn kä karou ë bɛ̈n bän cool ke ɣok. Ku ruk ke ɣok bï ja jäl. Jala shukran dɛ̈t le Auntie Sakina as well. Auntie Sakina ëbɛ̈n, tiŋdït Gogrial, ëbɛ̈n bï ɣok bɛ̈n lui support cie. Auntie Sakina acie ca kuc thok Muɔnyjäŋ, lakin ëbɛ̈n nyuc ke ɣok. So we so grateful. Aŋiɛc path aŋiɛc thok. So shukran le Auntie Sakina, alekum ala paŋ kuɔ cin dï one more time. Oh, we are really happy and këdäŋ, ɣok nyïïr Gogrial, ɣok aa deŋ nyïïr dït, keke nyïïr wën ben tɔ̈ tueŋ, nyïïr wën cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku jɔ bɛ bɛ̈n ɣok, ku jɔl a mïth wën kek ben kuur tën ɣok. Ke yen ɣok acï raan tök kuany ɣok yiic, ku bï a yen nyan töŋ Gogrial lui ɣok represent ëbën, na leŋ wɛ̈tden thiin bï bɛ̈n lueel ke on behalf of nyïïr Gogrial, ka bï bɛ̈n lueel. Ku yen abuk cɔl mënë Auntie Akual Ali, na leŋ wɛ̈t bï bɛ̈n lɛ̈k nyïïr Gogrial, yïn cuk kuany yïn nyïïr Gogrial. Ɣok aa kuc Ayɔŋ Magɔŋ, ɣok aa kuc Panadiŋ Akuïth, ɣok aa kuc Mayar Madut, ɣok aa kuc Ariɛɛc Wöl, ɣok aa kuc Panadiŋ Akuïth, ɣok aa kuc Akumo Marial Wau. Alo, ë kuec ba jɔɔk lɔŋ lɔŋ mën bï la thöökde. Kë ba kɔŋ jɔ looi, an cɔl Akual, an cɔl Akual Ali, ku an ë Bongo Town. Ku jɔl a thiaak raan cɔl Akeny Deŋ Pin Majaŋ ënë. Ë raan Agok. Panden ë wuny. Yɛn kë cï rɔt looi, ë ca ye ŋic ɛn bï kɔc ë tënë, but aba them. Because pan cɔl Gogrial, ku luel ëlä raan amoc nɔm. Acan ku bï luɛɛl yïn raan Gogrial, ke raan anyuc kursi nɔm, ku nïn ë nyin. Ku bï lok aa lueel ke Gogrial en paande. Ɛn wek nyïïr Gogrial, ku diäär Gogrial, ku riënythii Gogrial, ku röör dït Gogrial, ku mïth, wek aca muɔ̈ɔ̈th riɛl Nhialic Jethu Krïtho. Ɛn cï nyin miɛt, ku ɛn cï puɔ̈u miɛt. Ee ca ŋic ë piëëdï yic, lɔn bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c kɔc nïïm, ka ye tïŋ Gogrial cï man akɔ̈l. Aca ye tïŋ ke koor mën, rin kë can yen ë tïŋ ke koor. Ee nur dɛp kën, ku kek ka dɛp tarbeza nïïm kä. Kek aa ka dhie yeku ke ciëëc, ku kɔc acie liu. Ke kɔc aa tëdhë lic ke bä ya ŋɔ̈ɔ̈th kia. Because kë yɛn ë ŋɔ̈ɔ̈th ke kɔc bä, acan bï raan bɛn piŋ zatu ŋu looi Gogrial. Ka ya ŋɔ̈ɔ̈th abï bɛ̈n, ca ye ŋɔ̈ɔ̈th acï pil tɔ̈u. Adut Akuëi, aye lueel aa kaja, ë manhde dhiëëth, na la cï gök, ka ka thii ka nam ke ku ben ka tääu manhde kɔ̈u, bï manhde bï ɣɔɔc. Ku lueel aa kaja cie waar ɣaac. Kë cä tak, ku tɛk, ku ye ɣok röt ɣo ye kɔc dït. Ë dë ɣok akï bɛn tak kë cït kën, because jäŋ acï wɔ riääc. Kë cï jäŋ wɔ riääc, Na tïŋku diäär, ka yeku ke tïŋ ke cï juëc, ku mïthken ke cï juëc, ku röörken ke cï juëc. Ku na ye la bɔ̈ buk nyuc la, acï wo yiëk kë ye wuruk tɛt piny. Yïn ajäl yïn raan bä rot ë cuɔɔk mäthdu lööm, ku jɔl biɛt. Rin yïn acïn nyin, ku yïn acïn rot yök, cït lë kë cït kën bä liu. Jam taban atëk yic, të ye ŋɛk yen këde tak thïn, ku të ye ŋɛk cïn puk mit thïn ë ya different. Tënë ɣɛn yïn ca bï gɔ̈k. Na gäk yïn, yïn ba miɛt tëdï ɣɛn aröt, ku microphone yic tɛ̈n cïn kë ba lɛ̈k yï. Rin yïn acï ŋeeny. Ku na ca ŋeeny, ye ɣok ya kual ali ka cï ɣo nhïïm jɔt ba ruk a piath de cän anɔm töŋ nyiɛɛm ba ruk a köl. Rin an aca dhiɛc cï nɔm ba ruk a. Wa lueel aköl ë ye. La min cï Garial cïn pïïr, ŋu cän ba ruk a cɔk nyaam anɔm. Na la ɣet pan muɔɔrdït, gua bɛ̈n nyaam bei, ku la ka cä ɣaar nɔm. Gua luɔt ayɔ̈ɔ̈k min tïŋ yïn yen ka cieŋ jɔ̈ɔ̈r ëbën, ka ɣer nïïm. Ku ayek jat thïn kia. Go lueel an, abën giit nyin ku bën aguiir nyin. Gua le kackië. Kë lɛɛn dhiëë an, bɛ̈n la ku cuɔɔk rot piny. Go cuɔl muɔɔrdït lueel an, lɛɛn tï. Kën ke kë cï diäär aa looi cɔl yïn guiir, ka bäk Nhialic yïn cä kony. Wɛ̈t bɛ̈n bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c aköl ka ye tïŋ Garial. Wɛ̈t Adut Akuëi liu ëtɛ̈ɛ̈n. Adut Akuëi, kë pɛɛth cä jal looi tën, yïn cä jɔt ba dhuk Kakuma. Ku ben a jɔt ba dhuk Ethiopia. Rin ɣok ye kual aliu athɛɛr wäär na ciɛthku wärou, ke go le käkä ka diäär Garial. Ku go lueel, le lɛn ke cak thiëk, ku bï diäär Garial bï bɛ̈n thïn. Na lok bɛ̈n le ɣok atiöŋ wut, ku ben ɣok gem nhïïm. Na lok thok yïn wo thok bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Ajɔ wok ja bɛ̈n pïïr aköl. Më rëër ɛn të cï la liaap. Acï ja pïïr adïïr path, en tënë kɔŋ an anɔm jɔt wip thïn wën, en tënë go yen pïïr thïn. Ɛn cï pum miɛt, ku wën cï nyin miɛt, ku week nyïïr Gogrial, të cï tɛɛn ayök thïn, wek acï ja dhuk tɛ̈ thɛɛr wäär ŋic ɛn wït thïn. Min këlä, të bɛ̈n ë la luɛɛl thïn, ku të bɛ̈n ë jɔɔk thïn, ca ŋic ba jɔɔk jur col ca rac. Ba jɔɔk thoŋ Muɔnyjäŋ ke yen tɔŋ ɛn amuk yic piny thïn amääth. Ka yen, wek nyïïr abä them. Raan ë cɔk ayiëk microphone aya. Ee raan dït ye jän arabin dït yuu anɔm ku jɔku acath ke wo päl. Wo kat ye cuk amääth këlä. Ka kënë kɔŋ ɛn aɣɔ̈k microphone aya tak ë kë cï Garial dhuk tëden wäär, ee Deŋ kïn en ka tïŋ yïn acïl. Deŋ abï ma ka tïŋ kek abäny kuan wäär ke muk wo puɔ̈th kï käkä. Athoŋ kawaja ë yuku keek bïk ja ɣiith. Ke min ë ba lueel, la ka ba ka päl atuɔp, aba ka päl aguɔp, wut 12, piny, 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 piny. Aguɔp piny, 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 piny. 12, piny, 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 piny. Kɔŋ diɛ, kɔŋ cuëc ë. Amɛc ɛn agoŋ ë yï buɔɔt. Amɛc ɛn agoŋ wuuc, agoŋ buɔth anyith, ku yeku mïth awöŋ bol, ku yeku mïth nyan pagoŋ. Kɔŋ diɛ, kɔŋ cuëc ë. Amɛc ɛn agoŋ ë yï buɔɔt. Amɛc ɛn agoŋ wuuc, agoŋ buɔth anyith, ku yeku mïth awäŋ bol, ku yeku mïth nyan pagoŋ kɔŋ dï muk ɛn. Ku dï muk ɛn. Wada! Makuany na cɔŋ bɛ riääk. Wändan Makuany na cɔŋ ben duɔɔny. Na cɔŋ bɛ riääk, Makuanydan wɔ wën Kuany Akec kan amuk thuuc, Makuany Akec kan amuk thuuc, Makuany Akec kan amuk thuuc, ke riɛl puɔ̈u wën amɛc ke baai, riɛl puɔ̈u wën amɛc ke wou, Marial baai en ya. Wändan Makuany na cɔŋ bɛ riääk, cɔŋ bɛ riääk, Makuanydan wɔ na cɔŋ bɛ riääk. Makuanydan wɔ wën Kuany Akec kan amuk thuuc, Makuany Akec kan amuk thuuc, Makuany Akec kan amuk thuuc, ke riɛl puɔ̈u wën amɛc ke wou, riɛl puɔ̈u wën amɛc ke baai, Marial baai en ya kumat. Abä ke päl riɛp. Kei, hey, Acol. Yay, wɛ̈t acï jɔt riɛl riɛl, aje këril bɔ̈. Adut Akuën. Ee yïn nyan thiin miit sweet yïn de wa duel töŋ kawaja. Bï bɛn jat nur nyin, ku bɛn rëër thïn, ku ben ku wo nhïm ŋak, ku ben ku baruk atääu, ku gït ku wo nyïïn. Ye kë pɛɛth yïn de amen ba rɔt bɛn akuak lë. An acï rɔt kuak tëdiɛ̈n dhiëë, rɔt lac kuak thïn, ku an bï rɔt jam yic kursi bï a tiɛɛŋ piny thïn. Wek aa ca muɔ̈ɔ̈th ëbën. Thank you. Shukran, shukran Auntie Akuɔl. Cuk leec apɛi, wëlkun cakë lɛ̈k wok, ku bɛ mɛn jat nhial as well. Ke yen, wok aa thök barnamij jam, acïn jam dït ë wun bï bɛ la tueŋ. Bï tuɔ̈t yen. Awut, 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 awut. Ba lo lil kueny Mayar. Tïŋ, ka Malith Jui, ka Pitui, ke Manur, duku ben dhɔl, Ŋɔr Majok, ke Bala Yɔr, ke Bala Yɔr, nyan ke ni ŋa, nyan ke ni Yɔr, na ɛn, na ɛn ya, na ɛn, na ɛn ya. Ŋɔr Majok, Ŋɔr Maŋar, Ŋɔr Majok, Ŋɔr Maŋar. wut acuï. Ka wek ee Maboŋ Ayuɛl. Wek ee Maboŋ Ayuɛl. Ka wek ee Maboŋ Ayuɛl. Wek ee Maboŋ Ayuɛl. Ayaŋ nyan gɔl kawaja, maŋum kuɔt, maŋum raan gɔl kuɔt kuɔt, ee bï ayak ayak ee. Ayak ee, ayak ee, ayak ee, ayak ee, ayak ee. Wek ee Maboŋ Ayuɛl. Wek ee Maboŋ Ayuɛl. Ka wek ee Maboŋ Ayuɛl. Ayaŋ nyan gɔl kawaja, maŋum kuɔt. Raan gɔl paguɔɔr, ënë bï ayak ayak ëë. Well done, girl. piŋ path, Nuɛɛr ë jɔt ku ler jɔt panda, Nuɛɛr ë jɔt ku le bɛ̈n nɔm ɣok, yök Bor ku le tɔŋ ɣok, Gari jɔt ku le bɛ̈n nɔm ɣok, cï kuac cuɛɛk ku piny la luel luel gam thur kɔŋ yaŋ dai, ka thɔŋ de luɔi puɔr nyin tuɔɔp ram wet dai diak. Jumari ji, alala, jumari nyai la, alala, jumari ji, alala, jumari nyai la, alala, gari ja tu, alala, tu la la, alala, tu bia de ke, alala, gari ja tu, alala, jumari ji, alala, jumari nyai la, alala, jumari ji, alala, jumari nyai la, alala, gari ja tu, alala, tu la la, alala, tu bia de ke, I love you, Bora, ile wenge, ina doinye, ine tiange. Eya tak ye kune baya tak, oga me wato, wa mi South Sudan, wa mi Lagos State, e kabulo, ina doinye, jali yo. Jamari je, alala, jamari je, alala, jamari je, alala, jamari je, alala, alala, ja tudo, alala, tudo, alala, Nyan kuai juk pan war kɔŋ Nhialic piŋ thïn, mɛ̈th yïn nhiaar cï mɛ̈n nhiɛɛr ë röt. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i anyuɔn maŋɔŋ wël, anyuɔn pai lɔɔr, anyuɔn maŋɔŋ wël lɔɔr bɛ tïŋ. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, cai bï tuɔ̈i anyuɔn maŋɔŋ wël, anyuɔn pai lɔɔr, anyuɔn maŋɔŋ wël lɔɔr bɛ tïŋ. Nyan Gogrial. Mɛ̈th nhiaar rɛn cï mɛ̈n dun nhiaar yï röt, acïn nhiaar rɛn cï mɛ̈n dun nhiaar yïn ke wɛi. Ku yïn ke nhiaar nyan ma cï mɛ̈n diën nhiaar röt aguɛn. Nyan thiin bai panda yïn ŋic, yïn a wïc bï yan wä muɔc, yam Paguɔɔr acie wä ye wä muɔc, yam Kondit ye nyan thiin bai panda yïn ŋic, yïn a wïc bï yan wä muɔc, yam Paguɔɔr acie wä ye wä muɔc, yam Kondit. Garaŋ Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nem, wek cän deŋ anɛi man wanda. Akok Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nem, wek cän deŋ anɛi man wanda. Ku ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r awut man wanda. Palit people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛi nyan Gogrial. Ŋɔ̈ŋ Awok, ku ŋär Lual Makuëi ŋɔ̈ɔ̈r awut man wanda. Palit people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn mɛi nyan Gogrial. Të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn, të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn. Majɔŋ Rial ë kë cï deŋ bï yök, Muɔr Adɔŋ ë kë cï deŋ bï Lual. Majɔŋ Rial ë kë cï deŋ bï yök, Muɔr Adɔŋ ë kë cï deŋ bï Lual. Nyan Kuajuk pan war kɔŋ Nhialic piŋ thïn. Mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Ye nyan Gogrial Akuɔl Akuc panda. Mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Nyan Kuajuk pan Wäär Kɔŋ Nhialic piŋ thïn. Mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, ca yï bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl, Anyuɔn Baai Lɔ̈ɔ̈r, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl Lɔ̈ɔ̈r bɛ tïŋ. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, ca yï bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl, Anyuɔn Baai Lɔ̈ɔ̈r, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl Lɔ̈ɔ̈r bɛ tïŋ. Nyan Gogrial. Mɛ̈th nhiaar ɛn cï mën dun nhiaar yï röt, acïn nhiaar ɛn cï mën dun nhiaar yïn ke wɛ̈i. Ku yïn ke nhiaar nyan ma cï mën diën nhiaar röt abën, nyan thiin baai panda yïn wec, yïn a wïc we yan wa muɔc, yan bä guɔ̈ɔ̈r acie we ye wa muɔc, yan kɔndït ye nyan thiin baai panda yïn wec, yïn a wïc we yan wa muɔc, yan bä guɔ̈ɔ̈r acie we ye wa muɔc, yan kɔndït. Gäräŋ Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim. Wek can deŋ anɛi man panda. Akok Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim. Wek can deŋ anɛi man wanda. Ku ŋɔŋ awok, ku ŋɔr lual ma kuic ŋɔr awut man wanda. Palit people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim nyan Gogrial. Ŋɔŋ awok, ku ŋɔr lual ma kuic ŋɔr awut man wanda. Palit people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim nyan Gogrial. Të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn, të yök yïn nhiaar dië, të yök yïn nɛn. Majɔŋ Rial ë kë cï deŋ bï ric yö, Mɔr Adɔŋ ë kë cï deŋ bï ric Lual. Majɔŋ Rial ë kë cï deŋ bï ric yö, Mɔr Adɔŋ ë kë cï deŋ bï ric Lual. Nyan Gogrial Akuɔl Akuc panda, mɛ̈th nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Nyan Kuajuk pan Wäär Kɔŋ Nhialic piŋ, mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Ye nyan Gogrial Akuɔl Akuc panda, mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Nyan Kuajuk pan Wäär Kɔŋ Nhialic piŋ, mɛ̈thï nhiaar cï mën nhiɛɛr ë röt. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, ca yï bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl, Anyuɔn Baai Lɔ̈ɔ̈r, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl Lɔ̈ɔ̈r bɛ tïŋ. Yïn ba tuɔ̈i riëny tïc, ca yï bï tuɔ̈i, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl, Anyuɔn Baai Lɔ̈ɔ̈r, Anyuɔn Maŋɔŋ Wuɔl Lɔ̈ɔ̈r bɛ tïŋ. Nyan Gogrial. Mɛ̈th nhiaar ɛn cï mën dun nhiaar yï röt, acïn nhiaar ɛn cï mën dun nhiaar yïn ke wɛ̈i. Ku yïn ke nhiaar nyan ma cï mën diën nhiaar ë röt abën, nyan thiin baai panda yïn wec, yïn a wïc we yan wa muɔc, yan bä guɔ̈ɔ̈r acie we ye wa muɔc, yan kɔndït ye nyan thiin baai panda yïn wec, yïn a wïc we yan wa muɔc, yan bä guɔ̈ɔ̈r acie we ye wa muɔc, yan kɔndït. Gäräŋ Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim. Wek can deŋ anɛi man wanda. Akok Akok yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim. Wek can deŋ anɛi man wanda. Ku ŋɔŋ awok, ku ŋɔr lual ma kuic ŋɔr awut man wanda. Palit people yïn a yɔ̈ɔ̈k kuath kën kuɔn nim nyan Gogrial. Ŋɔŋ awok, ku ŋɔr lual ma kuic ŋɔr awut man wanda. Palit.